Tere, vabandust, mul sai mälu telefonist täis. Ma lihtsalt jätkan seda sama lugemist. Et siin ma näen, et tegelikult kuna see südame avamine kaaludele siis, kuna see südame avamine on nii sügav olnud, siis tegelikult see keskendumise kaart oli ka, keskendumine hetkele, siin hetkes. Ja selline vaba mõtlemine, vaba tundmine, väärtuse aksepteerimine, siis uut moodi siis väljendamine, oma siis tunnete, ideede, inspiratsioonide väljendamine. See võib väljenduda selles ka, et sul on uued riided, uut moodi on sul stiil välja tulemas, sest et see kaart on hästi selline lapselik ja selline siiras ja armas ja vabameelne selles kõiges, mida ta teeb, aga hästi suurt balansseerimine, sihuke tugevad energiat. Ma tean, mulle tundub, et sa oskad seda energiat tegelikult ka nagu maandada. Ja aitäh, et sa siin olid. Aitäh, et sa oled siin. Anna teada, kui sa soovid konkreetseid küsimusi seada. remotehealing7@gmail.com. Mul oleks väga hea meel sinuga rääkida. Aitäh sulle. Tere, skorpionid. Vaatame teie siis järgneva 2 nädala prognoosi. Vaatame, mis see üldenergia on. Eneseväärtustamine, usk ja meditatsioon. Väga head tööd oled iseendaga teinud. Ja. Rohkem iseendasse tulnud selle eneseväärtustamise kaartiga. Oled head endaga tööd teinud, vaataks niimoodi. Ja oled ka sisemise minaga rohkem kokku saanud läbi meditatsiooni ja uskunud kõigesse kõrgemasse, mitte sellesse madalasse, kus sa oled olnud. No skorpionid ka ikka tulevad ikka kõrgemale. No nii. Müntide 8 armastajad. Meditatsiooni peale tuli siis karikate 2. Skorpion on väga emotsionaalne märk, väga vesine selline ja siin tulid karikad ja see, siin on mingi duaalsuse mäng, mingi valiku küsimus, valikud on. 8 on ka selline pooleks. Nüüd on aeg tegelikult tulla maa peale, maandada see energia ära. Hästi ülemine, hästi, nii kõrge energia on, et mul on isegi raske sellega ühendada, et nüüd on aeg seda energiat siis nüüd maandada ja käiku panna, ütleks niimoodi. Mingisugune suhe on tekitanud väga hullu koormat. Mingisugune valik suhete osas on tekitanud koormat. Ja armastuse peale, karikate 2 peale tuleb selline asi nagu müntide 7. Ja tegelikult see on see, et sa oled aru saanud seda, et armastus või liit või suhe tegelikult on väga nagu seotud väga sisemise nii-öelda tööga. On sisemine töö, partnerlus on sisemine töö alati. Ja kui koos olla, kellegagi koos, siis see sisemine töö võib olla intensiivsem isegi. Omaette olles me võtame mingisugused müürid maha enda seest, me vaatame, kes me üldse oleme. Ja seda sa oled aru saanud. Mingisugused tõed tulevad sinu reaalsusesse, mis võivad natukene rasked olla vastu võtta. Müntide 9 tuleb. Vaata ette, et sinu mõistu, selles mõttes, et sa ei pea kõiki mõtteid uskuma. Et sa võid üle mõelda mingisuguste tõdede osas, mis tulevad sinu reaalsusesse seotud siis mateeriaga, töö tegemisega, küllusega, identiteediga. Materiaalne identiteedi paikapanemine ühiskonnas, ütleks niimoodi, ja mingid tõed on siis tekitanud mingisugust keerulist vastu võtta. Skorpionil on mõnikord raske vastu võtta mingisuguseid uusi tõdesid, sest et see on fikseeritud märk.
No siin tähendab seda, et see suhe või see liit või see valik, mida sa oled teinud, võib olla ka sõltuvus, midagi sellist, tegelikult on aidanud sind välja tulla mingisugusest saatana energiast, mis aitab sul siis tegelikult vabaneda mingisugustest ikaldustest, koorem ja siis saatan tuleb sind peale, et ikka enesearmastus on ju, eneseväärtustamise protsess on nagu toimumas. Ja siin tuli täht välja, sa tööd selle sisemise töö ja sisemise protsessi peale, mida sa oled nagu aru saanud, et see aitab sul illumineerida ja tulla sellisesse selgusesse või arusaamisesse armastuse, liidu ja partnerluse osas, mis on see, mida sa oled soovinud ka, wish fulfillment on see. Väga äge, sa oled endaga väga mõnusa töö ära teinud. Ja aitäh sulle, et sa siin olid, aitäh sulle. Nägemiseni. Tere, Ambur. Vaatame teie prognoosi üle siis järgmiseks 8 nädalaks. Loovutamine, vabastamine, maagiline maailm, kaitseingel. Kohe ütleb seda, et midagi rasket on üle tehtud, midagi on ära antud, loovutatud ja vabastatud ja see on aidanud siis tegelikult ühendust saada oma sisemise kaitseingliga ja tänu sellele on ka siis ühendus loodud maagilise maailmaga. Alati puhastus, sisemine puhastus teeb niimoodi. No karikate tuli välja. Mõõkade 6, saude 7, 6, 7. Esivanemad. Mingisugune sisemine võitlus on toimunud, aga sa pead aru saama seda, et sa oled toetatud sellest. See on hästi oluline, et sa läheksid nüüd sellest läbi. Kuna sa oled puhta südame hoidja ja kandja, siis tegelikult väljaspoolt võib tulla sellist asja nagu mingit võt, kes sa oled siuke ja mõtetega siis hoitakse sind kuskil peeglites, vaata killustunud peeglid ümberringi ka. Aga 6 peaks tegelikult hästi tasakaalustama ja olema nagu välimine, sisemine maailm peaks olema nagu tasakaalustatud, tasakaalu loodud. Mars, lõvis, no väga tuline energia. Sõjaenergia on see. Sõjaenergia. See on sellepärast, et kaitsta sinu südant ja sinu maagiat, mis on sinu südames. Uut liikumist näen, hästi palju uut energiat, poisid tulid välja, müntide poiss ja sauade poiss. 2 uut inimest võib-olla tulevad ringiga tagasi võib-olla, mingisugused suhted, uued inimesed sinu elus, mitte vanad. Uute ideedega vähemalt. See võitlus sinu mentaalse osas või sinu tarkuse osas või sinu tõekspidamise osas on päris raske olnud. Siin on mõõkade 8 väljas, sauade 9 nagu selles mõttes, et ikka päris hull. Aga see tuli loovutamise, vabastamise peale, see tähendab seda, et sa oled nõus lahti laskma sellest täielikult vabastama, see vana mingisugune koorem, vaata, üliraske. Siis maagilise maailma peale ja siis selle puhta armastuse või südame peale tuli 2 poissi. Rüütel, mingi protsess hakkas pihta. Suhete ja finantside osas. Kunst, ütleb kohe. Uus tegutsemine, raha, projekt, uus projekt. 2 uut projekti. Okei. Siis see
see võitlus pärand, tuline võitlus esivanematelt, tasakaalustatakse midagi ära, sinu vereliin tasakaalustatakse ära, puhastatakse ära. Veega on seotud midagi emotsioonidega, vesi, õhk, ülihea kombo, valgustav ja selline puhastav energia. Just kaitseingli kaardi peale, eks ole, ja kaitseingel tuleb välja siin. Nii et sa oled kaitstud kindlasti selles protsessis. Üliraske protsess on see tere-tah. Siuke energiana. Ära muretse, palun hoia tasakaalu. See on tasakaalukaart. Sellepärast, et mingisugune tõde kukkus kokku. Aga inglid hoiavad sind selles läbi. Okei. Ja kui sul on selle kohta midagi küsimusi, palun kirjuta kommentaaridesse. Aitäh toetuse eest. Nägudeni. Tere Kaljukids, vaatame teie järgneva 2 nädala prognoosi. Tasakaal, jumalik ajastatus ja jumalik juhatus. Wow. Kõik on väga jumalakartlikuks saanud. Tasakaal on ka veel päris hea. Wow. Kaljukitsed, mis te tegite? Maandasite ennast ära päris korralikult. Nii tasakaalu peale muutus, müütide 5, karikate 6, jumalik juhast ja ajastatus ja juhatus, kirg. Jumalik aeg, tundub, et siis hingesugulasega on seotud midagi, ootad võib-olla hingesugulast oma ellu tagasi või mingit motivatsiooni. Ära kiirusta, palun. Nauding, jumalik ajastatus. Ära kiirusta oma naudingut ka. Kõik on juba olemas seesmiselt, on ju. Et sa ei pea välja minema jooksma millegi järgi, millegi suunas. Kõik on juba sees olemas, tasakaal on juba sees. Karikate 6 on väga hea tasakaalustaja kaart. Hästi ilus kaart selles kaardipakis. Hoia tasakaalu välise maailma ja siis sisemise maailma vahel. No, siin on mingisugune tasakaal ka muutus. Et läbi selle shaky aja, selle perioodi, et kui sa hakkad nägema mingisuguseid varjupoole, vaadake, siin on tagurpidi pentagramm, on ju. Et kui sa hakkad nägema mingisuguseid varjupooli, siis see on oluline, et sa näeksid ka seda varjupoolt. Et sa aktsepteerid, et kõik on nii, nagu ta on. Kõik me oleme varjudes olnud ja läbi varjude tegelenud ja tegutsenud. Okay. Sauade 3 ja sauade poiss. Oota ära, ütleks niimoodi. Sa ei pea kiirustama. Jälle tuleb 3. korda ütlen, ei pea kiirustama. Selles mõttes, et see jumalik juhastatus ja ajastatus, et siin peab hakkama usaldama kõige kõrgemat. Sa ei saa midagi ära kontrollida. Kaljukitsed on väga sellised, kes tahavad väga kontrollida. Ei saa praegu. Peab ära ootama. Sest et nii palju taustal toimub nii palju protsesse, et surm, universum, see on väga suur transformatsioon. Kui sa vaatad väljapoole oma hingesugulase peale, ootad teda näiteks, sa ei tea kunagi, miks nad vaikivad. Võib-olla nad vaikivad sellepärast, et võib-olla lähed väga hullust transformatsioonist nagu läbi. Ja see ongi seotud. Kire peale tuli siis kuninganna, karikate kuninganna, mis on seotud armastusega ja sisemisega
emotsioonidega. Kahtlus on ka siin, näen, kahtlus. Jah, see muutus võib tuua välja kahtluse. Aga see on okei, mine lihtsalt läbi sellest. Siin on surm ja universum ja hullud muutused, Ei saa midagi öelda isegi. Sa ise tead, ise näed seda. Et kui sul on mingisugune küsimus, palun anna mulle teada. Et ma olen ise olnud sellistes olukordades väga palju. Palun ole hoitud. Tere, Eevaled. Seekord loen teilegi. Järgmised 2 nädalat. Tasakaal, pühitsemine ja harmoonia. Vau. Kõik on mingi transformatsiooni läbi teinud. Harmoonia, tasakaal ja pühitsemine, saate aru või? Oh my god. Kellelgi on äkki pulm olnud. Karikate 3, karikate 10, sauade 6, täielik juubeldamine, täielik võit, küllus, karikate 3, küllus, karikate 10, täielik nagu valgustamise tunne ja siis on veel võit ka veel peale paua. Väga äge, ma tahaks olla sinu asemel. Väga võimas. Külluse peale, vaata, mis külluse peale tuleb. Saatan. Müntide koos, narr, sauda 4, mõõkade 5 ja universum. Tegid midagi väga suurt ära. Väga-väga positiivne on näha seda protsessi seal. Nagu A ja O. Vaata, algus ja ots. 2 kõige tugevamat kaardipakis. Harmoonia. Sa oled tahtnud seda. Ja sa oled hoidnud väga kaua mingisugust võidunooti. Saad aru? Sa oled väga kaua hoidnud võidunooti ja sa tulid teisele poole välja. Väga külluslik, väga võitjalik võiduenergia on siin. Ja veel nagu kundaliini energia, mis toob sul selle hingesugulased juurde enda ümber. Koju tulek täielik. Liikumist näen ka ja võitu 6, 5, 5, 6. Liikumist. Küllus, ma ei saa selle kohta midagi öelda, lihtsalt nii positiivne on see kõik. Nii tugev energia, et ma ei taha seda väga nagu segada isegi. Siin on edasiminek liikumine, sa oled tahtnud liikuda sinna, kus sul on hingerahu, hinge täitmine, hing saab täidetud, armastus. Sa otsustasid minna konfliktidest eemale. Lihtsalt lähedki oma teed nagu suva. Sellepärast, et sinu ümber, sinu energia, harmoonia, energia on täielik võit, uus algus ja lõpetamine ja siis veel täielik A ja O nagu. Sa ei saa olla inimestega enam selliste inimestega, kes vaatavad üle õla ja vaatavad, kas sul ikka läheb hästi. Kas sa ikka teed seda, kas sa ei saa üldse sellise energiaga, see on kuninglik energia. Tuleb triumfi kaardi peale nagu. Triumfi kaart selles kaardipakis on väga kuninglik. Kuningasoost kaart on see. Tuleb harmoonia peale.
palun anna mulle teada, kuidas sul läheb, miks sul nii hästi on. et sa vaatad lihtsalt kõigest läbi nagu tank, vaatad. Sa tead, kuhu sa jõuad. Sa tead, et sa oled juba seal, vaata. Ja kõik lihtsalt kustutad kõik ümberringi ära nagu. Veevalajad on väga sellised konkreetsed, lõikavad kohe ära kõik selle, mis ei ole vaja. Kohe. See ei ole mingit küsimustki. Vau, väga võimas. Loodan, et sul läheb hästi. Anna teada, kui sa soovid rääkida. Olen istatud. Tere kalad, vaatame teie 2-nädalase prognoosi ära. Vastatud palve, eneseväärtustamine, ideed ja inspiratsioon. Väga äge. Mingisugusele palvele saad vastuse. Oled õppinud ennast väärtustama. Vaata, mis selle eneseväärtustamise peale tuleb. Müntide 8. Tasakaal on hästi oluline sinu jaoks. Maag tuleb vastatud palve peale ja siis veel kunst tuleb ideed ja inspiratsiooni peale. Väga võimas, väga inspireeritud tunne. Tundub, et sa jõudsid mingisugusele uuele loomingulisele tasemele enda sees läbi selle, et sa oled endaga tööd teinud, et luua siis enda väärtustamine, eneseväärtustamine. No 2 suurt arkaani on siin korralikud nagu maag. Sa oled loonud midagi väga konkreetset. Ja nüüd sa vaatad seda, mida sa oled loonud, mida sa oled tegelikult nagu saavutanud. Ja kui palju see mõjutab siis sinu ümbritsevat maailma, tasakaal ja töö. Ehk siis sa oled tegelikult töötanud selle nimel, et luua tasakaal töö ja elu juures on ja elu ja siis sul on mingisugune mentor vist tulemas või on keegi mentor, kes aitab sul poleerida sinu krafti. Siis see alkeemia, mida sa oled endast tundnud ja loonud ja nagu mänginud sellega, see paneb sind natukene nagu ootama, vaatama, mõtlema järgi, mis sul on, mida sa tahad teha sellega, mis sul on juba. Aga siin on näha seda, et siin on mingisugune uus liit või uus suhe nagu tulemas armastust. Sa nagu vaatad sellele armastusele otsa ja sa tead seda, et see alkeemia tuleb sellest liidust või sellest südamevalust. See on tegelikult mõõkade 3 selles kaardis. See südame igatsus on siis loonud sul seda kulminatsiooni, alkeemiat enda sees, kunsti, ideed, inspiratsioon, see on sinu alge olnud, hingesugulane on sind vist aktiveerinud. Aga ma vaatan, et sul on mingisugused inimesed ka ümberringi, kes on sind siis niimoodi mentorinud, aidanud sul keskenduda enda tööle ja oma kunstile, oma väljendusele. Aga noh, see, mida sa oled loonud, see on selline, et vaata, kui võimas ma olen. Vaata, kui võimas ma olen, mis ilu olen siin loonud ümberringi. Siuke nagu hetke võtmine, palju hetke võtmist tunnen kaladel. Et kindlasti töö ja siis elu vahel peab olema kindlasti puhkust, et see intensiivne, see protsess on intensiivne. See on intensiivne alkeemia protsess on ju. Siis tuleb maag ka kõrvale, et sa pead aru saama, et sina oled seda loonud, eneseväärtustamine ka. Ja see, et sa hakkad aru saama, kui suur sa võid olla, see võib olla natukene nagu siuke intensiivne väga vaata. Ehk siis sa oled hakanud aru saama, kui võimas sa oled. Jah, väga tubli. Väga head tööd oled teinud. Täiega žonglöörin on kiire. Maagi nagu, ja siis veel ka alkeemia ka nagu mingi. Oh my god. Kui mind teda 8 2 korda. 8 portaal võib olla sinu jaoks eriline. Ja tasakaal ka. Väga ilus. Väga hästi. Tulid ilusti pinnale. Jätka savas vaimus, palun.
ole hoitud. No nii, saimegi tehtud selle. Aitäh teile, armsad vaatajad, et te olite siin. Need lugemised on tore teha, kes kiiresti läheb. Loodan, et te saite mingisugused mõtted inspiratsiooni nendest lugemistest. Kui te soovite eravestlusele tulla, palun kirjutage remotehealing7@gmail.com või siis palun andke tagasiside ka kommentaaridesse, et kuidas see meeldis või on küsimusi näiteks, võin kergelt vastata nendele. Ja siis palun ikka subscribe ka. Andke palun teada endast. Olge hoitud, palun.